Snat tɣawsiwin i tesɛam tzemrem ad txedmem, ulac tis tlata. Ma yella d axeddam s wass i telliḍ, neɣ quand tu es un salarié, tebɣiḍ ad taẓeḍ ar zdat, tebɣiḍ ad yernu le salaire-ik, tebɣiḍ ad tesɛuḍ plus n yedrimen, ma tfaqem, zemreɣ ad d-iniɣ plus de 50% n les salariés i yellan, d acu xeddmen ma yella bɣan plus de salaire, mačči d les compétences-nsen i ttdéveloppin, mačči d tamussni-nsen i rennun, d acetki i cetkayen. Ad tafeḍ un salarié yesɛa 15 neɣ 20 neɣ 10 snin deg yiwen n le poste, deg wasmi yebda i le poste-nni, i l'entreprise-nni, deg umekkan-nni, il n'a jamais su se former bac akken ad yeṭṭef le poste-nni meqqren. Il n'a jamais osé se mettre dans un poste un peu plus important, un peu plus grand. Neɣ ma yella yeɣli-d le poste nniḍen, d responsable, anda yezmer ad tettwaxellṣeḍ un peu plus neɣ acu, ur ttivoluyen ara yimdanen-agi-ni. D acu xeddmen? Ɣellin deg yiwen le piège, ɣellin